Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumilak. Al-mu'azzamu isma wa ma'na indallah wal muttaqin. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma nursilul mursalina illa mubasyirina wa mundirin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alil haqqa ala lisani wa qalbi. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tad'a fina syaqiyya wa la mahruma. Hadirin kaum muslimin, mi dan ayah sidang pengunjung dakwah yang dirahmati Allah. Marilah di awal pertemuan, layaknya kalimat mulia selalu terucapkan pada bibir setiap umat yang mengaku diri sebagai hamba Allah. Layaknya kalimat mulia, rasa syukur dan segala puja geutanyoe serahkan semata-mata kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dari berbagai macam bentuk nikmat dan rahmat yang diberikan oleh Allah kepada geutanyoe sampai bak malam nyoe, nyoe beutasadari bahwa semua itu adalah milik Allah dan datang pula daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandum, hana suatu apapun nyang na bak manusia nyang kon milik Allah. Artinya, dari pertama kita diciptakan oleh Allah sampai bak malam yang berbahagia raya nyoe, beutasadari bahwa semua itu adalah titipan. Karena Allah memberikan titipan kepada yang dipercayai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka layaknya kita manusia, jangan pernah mengkhianati kepercayaan Allah yang masih diberikan kepada kita manusia untuk selalu bersyukur terhadap nikmat yang ka neubri lé Allah sampai bak malam nyoe. Adapun di antara geutanyoe, na mi malam nyoe geutanyoe na nyang ka na umu 62, na nyang 72, na nyang 82. Artinya apa? Cobalah tanyakan pada diri pribadi geutanyoe bersama. Masing-masing tanyakan. Ôt noe ka na umu geutanyoe, dit na ka taibadat kepada Allah. Karena tiba masanya, semua ini akan dipertanyakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Juga menyangkut dengan nikmat dan rahmat Allah. Memang semuanya gratis. Mandum yang Allah beri, mandum gratis. Tapi ingat, bukan berarti gratis itu tidak ditanyakan. Artinya wajib nanti kita mempertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Dumpeue nyang geubri lé Allah, tanggong jaweueb di hadapan Allah. Makanya, introspeksi, mengenal diri lebih dalam. Sigoe-goe tadong ikeue ceureumen, tatanyong bak ureuëng nyang na lam ceureumen nyan, neutanyong keu droe, "Dit noe ka umu na turi Allah?" "Umi, tanyoe taudeb nyoe tapreh maté sagai. Dan hana ureuëng nyang ka meuninggai, hana ureuëng nyang kon geuwoe bak Allah, hana. Mandum, baik itu manusia, binatang, dan lain sebagainya, semua kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Cuma, perbedaan kita manusia dengan binatang, manusia peugöt perjanjian dengan Allah. Dikala umu kandungan 4 buleuen 120 uroe, Allah perintahkan kepada malaikat untuk meniupkan ruh kehidupan pada janin yang na dalam kandungan. Ketika telah ditiupkan ruh, tanyoe ka na perjanjian-perjanjian nyang ka lheueh geutanyoe buat di ateueh lembaran kertas dengan Allah Subhanahu wa Taala. Maka tiba masa, troh ajai, sebagaimana nyang geutanyoe janjikan, nyan teuntang nyan woe, dak beurangkasoe. Namun binatang tidak. Binatang hana meuteuntèe uroe, hana meudum thon udeb. Pajan cit troh ajai binatang? Ketika mereka luput daripada mengingat Allah Subhanahu wa Taala. Asai tuwoe daripada mengingat Allah, itulah menandakan datangnya ajal pada binatang. Makanya, umi meutuah yang berbahagia, dapat kita petik satu pelajaran, ya, yang cukup mahal. Suatu ketika, Nabi Allah Daud alaihissalam ketika sedang melintas pulang daripada berdakwah, ya, mendapati ia akan sibak bak kayèe raya. Nah, bak kayèe raya, karena kelelahan beliau beristirahat, yue bak kayèe nyan. Neukalon lé Nabi Allah Daud alaihissalam, bak kayèe na ulat bulèe sineuk. Ulat bulèe teungoh meurangkak. Dalam hati beliau, untuk apa Allah ciptakan ulat bulèe yang hana manfaat? Hai ulat bulèe, teupèh geutanyoe mudarat, gatai. Ha? Alèh nyan beuntuk ubeut, hana manfaat. Maka wajar timbul pertanyaan pada diri pribadinya Nabi Allah Daud alaihissalam, keupeue Allah geuciptakan ulat bulèe? Neukalon mi meutuah. Neuteukeudi lé Allah, ulat itu berbicara. Padahai teungoh ieu ateueh. Neuizin lé Allah, ibalek ulat nyang u yup mi meutuah, jidong bak kayèe nyan menghadap kepada wajah Nabi Allah Daud alaihissalam. Ikheun lé ulat, "Wahai Nabi Allah, wahai Rasul Allah, memang kamoe hana manfaat geupeujeuet lé Allah, hana manfaat. Keu manusia na manfaat. Tapi beutateupeue lé gata, wahai Nabi Allah, kamoe dari phon neupeujeuet lé Allah, tiep-tiep malam kamoe meuzikir meungingat Allah simalam siribèe goe. Selalu kami mengingat Allah. Di waktu fajar itu datang, paginya, selalu kami berselawat kepada kekasih Allah siribèe goe. Nyan tapeugah hana manfaat udeb kamoe." Maka teudong Nabi Allah Daud alaihissalam merasa malèe dengan Allah Subhanahu wa Taala. Maka termasuk kita manusia. Coba kita renungkan. Dit noe ka neubri umu lé Allah. Peue uroe Teungku meutuah nyang na teuingat bahwa semua yang kita miliki datang daripada Allah. Karena apabila kita luput dari mengingat Allah, pastinya manusia itu dalam keadaan lalai dan terus mengejar nikmat-nikmat dunia tanpa mengingat akan nanti akhirat. Han teuingat nanti bagaimana di negeri akhirat. Di negeri akhirat geutanyoe udeb leubeh panyang, mi meutuah. Panyang. Toh bukti i akhirat udeb leubeh panyang, Teungku? Coba kalian ingat-ingat Nabi Allah Adam alaihissalam, thon padum neuwoe bak Allah. Nyoe uroe nyoe thon padum, mi meutuah? Bék jiôh that lah Nabi Adam, bék. Nabi geutanyoe mantong. Uroe nyoe ka 1400 thon leubeh, mi meutuah. Umu beliau cuma 63 tahun 4 hari. 63 thon 4 uroe. Uroe nyoe neuwoe bak Allah ka 1000 thon leubeh. Nyoe ureuëng syiek meutuah yang berbahagia yang perlu kita ingat kembali bahwa kematian itu adalah perjalanannya cukup panjang. Pakon sabe-sabe payah taceukat panjang-panjang, karena perbekalan yang kita butuhkan juga tidak sedikit. Makanya uroe nyoe mi meutuah watée mantong neubri keuseumpatan udeb, tujuan utama ialah mengingat satu kalimat. Peue kalimat, Teungku? Hasibu qabla an tuhasabu. Ingat-ingatlah dirimu, hitung-hitunglah dirimu sebelum engkau bertemu dengan hari perhitungan. Ummi, bék lé tahe neungieng tulông. Memang han taneu, bunoe kan. Watée jak jemput lé gurée geutanyoe di simpang peue ya, keu Meunasah Blang. Troh keunan ilôn lôn tôb kaca, karena lôn pudeb AC seuuem, kon sombong. Na ureuëng inong deungoe geupajoh es krim meunoe, tahe-tahe nan. Kheun nyan, soe nyan Teungku dakwah, nyang kuputéh nyan. Uma hawa that kuna eu gobnyan, nyang kiban lé hi gobnyan. Lôn deungoe, jadi bék kira sombong lôn peutreun kaca. Lôn peutreun kaca geujak ureuëng inong nyan tong kaca geuangén. Nyang kuputéh. Geuteumé peugah bak ngon geuh, hana putéh kah? Ikei meukeue ku tanyoe hana putéh, lateh teulah kupeuha kaca ikei. Hi ureuëng inong, brok akai ureuëng inong nyan. Jadi, droeneuh bék lé tahe neueu tulông, karena di mana-mana dakwah, ureuëng asai geupeugah, "Soe peundakwah Teungku Putéh?" Nyan teuh taék keunoe, Teungku, geujak peusaban deungon gamba nyan, kiamat donya han saban. Nyan gamba nyan pakon lagak that. Nyan meuteumé boh beudak siang malam droeneuh nyan. Nyoe teungoh musém dakwah nyoe pun meubeudak, meungoe ureuëng inong han meuteumé deh. Nyan neumaklum bék lé tahe-tahe ureuëng silôn. Lôn tanyong bak droe lé, tapeugét perbandingan bék umi. Ya, sigohlom jiôh that tameulangkah, supaya dapat taingat-ingat droe teuh. Udeb nyoe hana treb sapo mi. Siat-at sapo lagée geujok keuseumpatan lé Allah, di mana lam na keuseumpatan nyan, apakah kita giat terus meningkatkan amal perbuatan untuk bekal akhirat atau lalai dengan perbuatan-perbuatan yang hana manfaat? Makanya perlu kita buat perbandingan sebagai pembelajaran bagi diri kita nyoe masing-masing, Ummi. Ka. Taneuk kalon nikmat nyang geubri lé Allah mi, nyang le that ka geutanyoe lupakan. Bahkan meunyoe takalon kalimat syukur, neupeugah lé Allah, "La in syakartum la azidannakum." Meunyoe tasyukur, lôn tamah. "Wa la in kafartum," jika engkau ingkar, "inna adzabi lasyadid," maka azab lôn peudeh. Itanyong lé ureuëng tanyong, "Mantong ku na ureuëng nyang ingkar, na ureuëng nyang kufur?" Neukalon dalam Al-Quran mintua, ya, kan sering iputa pengajian bak meunasah, bak masjid. Ada satu kalimat, sebenarnya kalimat nyan tanyoe malée ngon Allah. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Nikmat Tuhan yang mana yang kalian dustakan? Nyan kalimat nyan dalam satu surat diulang-ulang oleh Allah sebanyak 31 kali. Saboh surat neuulang kalimat nyan 31 goe. Geutanyong lé Allah, "Nikmat Tuhan nyang toh nyang kadustakan ilée?" Maknanya apa? Banyak orang yang tidak paham dan tidak mengakui bahwa nikmat tersebut datang daripada Allah. Nyoe bermasalah udeb geutanyoe mi. Ya. Lôn peugah mi nikmat atau rahmat nyang na bak tuboh nyoe mi. Lôn tanyong bak droeneuh, Honda na i rumoh? Na? Nyang paleng beurharga bak Honda peue atra? Po? Nyang bèk neupeugah-peugah bensin nyoe. Ureueng geupeugah, "Peue nyang paleng beurharga Teungku?" "Minyeuk." Uroe nyoe mantong antri minyeuk seuluruh Aceh. Peue minyeuk iron? Paleng meuyum bak Honda aneuk gunci, mim dua, aneuk kunci jih ubeuet. Aneuk kunci ubeuet. Honda nyan raya. Honda jeuet iba geutanyoe ho nyang teuneuk jak, kan? Ini secara logika saja, kan? Tapi apalah daya sebuah kereta ketika tidak ada kunci, Teungku? Han udép. Padahai aneuk kunci leubeh ubeuet, tapi jih nyang leubeh peunteng, karena nyoe hana jih, hana fungsi Honda. Demikian udép geutanyoe mi lam tuboh nyoe, lam tuboh nyoe. Peue nyang paleng beurharga bak tuboh manusia, mim dua? Peue, nyawöng kan? Beutôi. Cuma, meunyoe nyawöng hana tateu'oh raba, han deuh takalon, han jeuet tarasa nyawöng. Yang berkaitan dengan nyawa, nafah. Nafah. Memang hana deuh. Sang-sang kan ubeuet, tapi walau ubeuet, meunyoe hana nafah, gem. Abéh. Beutumbon that jeuet tuboh manusia, tumbon that. Lagak tari keudeh, nafah hana keupeue deuh. Teubujur kaku inan madé, hana fungsi sapeue. Maka nafah nyoe meuhai. Nafah nyoe na watèe pakèk, mim dua, na masa. Nafah nyoe geubi gratis lé Allah. Lôn tanyong bak droeneuh, na pernah deungoe nafah payah bayeue? Hana. Bak-bak nèk teukon gratis. Tapi jangan lupa, nafah nyoe singoh geutanyong lé Allah. Nafah. Tanyong meutingat teutap. Singoh geutanyong lé Allah, padum trép ka udép lam donya? 40 thon, ya Allah. 40 thon ka udép lam donya, uroe malam ka tarek nafah ata lôn bi. Siuroe padum goe ka tarek-tarek nyan? 1400, ya Allah. Ka peulheueh? 2800, ya Allah. 1400 kali 2800, padum goe na ka ingat keu lôn? Geutanyong nyan. Uroe nyoe tanyong tuwoe teuh meutingat teutap. Tanyong migo, man Teungku kiban cara taingat Allah ngon nafah. Neupeurunoe dalam kalangan ulama sufi, ulama sufi itu mengajarkan zikir nafah. Makna zikir mengingat apa? Zikrullah, ingat Allah. Kan? Nafah, watèe tatarek ngon idôm. Ha, ini menjadi pelajaran awal bagi kita, ya. Ngon idôm tarek nafah. Watèe tatarek ngon idôm, lam até taseubut Allah. Hu ilèe. Hu. Tapeulheueh teungoh babah. Taseubut ngon até Allah. Tarek lom. Hu Allah. Hu Allah. Hu Allah. Nyan, nyang siuroe beuna mi. Kenapa singoh geutanyong? Lagèe hana tasyukur nikmat Allah. Meunyoe hana tasyukur Teungku meutuwah, meunyoe teukeudi geuyue bayeue, hai tabayeue. Karena la in syakartum la azidannakum, meunyoe tasyukur kutamah. Wala in kafartum, meunyoe hana kasyukur, adeueb lôn peudeh. Nyan ancaman. Maka tanyoe tuwoe teuh tasyukur nikmat nafah kan? Ni, ini kita kasih gambaran ya, gambaran. Teukeudi, teukeudi. Tiba-tiba teungoh malam, trok malaikat Jibril geujak bak rumoh Teungku Imum. Nyoe teukeudi, neubayang ju keudroe. Geujak bak rumoh Teungku Imum. "Assalamualaikum." Teungku Imum hireuen geuh, keujeuet poh 2 malam na jamé. Buka pintoe lah. Bang kala biraya sosok makhluk. Geutanyong lé Teungku Imum, "Soe droeneuh?" "Lôn malaikat Jibril." Hana ureueng, hana tahe, han teukeujot geuh. Geutanyong lé Teungku Imum, "Man peubuet keunoe?" "Meunoe geupeugah lé Allah, masyarakat droeneuh Peue gampông, eh? Kuku, ilôn teungku karab ka tuha lôn, hantom kudeungoe nan kuku nyoe. Tapi gét, gét teungku. Mupeusom keunoe bacut. Adak teukeudi darurat militer, hai teupat teungku, hai teupat. Jeuet tajak musom keunoe. Tapi eunteuk tapeutupat nyan. Geukheun lé malaikat Jibril, lôn geuyue jak lé Allah keunoe. Ban peubuet, geutanyong lé Teungku Imum. Masyarakat droeneuh han item syukur nikmat nafah. Ka meuketurunan awaknyan, meusidroe hana ureuëng nyang ingat Allah watée tarek nafah, ipeuleueh nafah, hana ureuëng nyang ingat keu Allah. Meukiban cara geupeugah lé Teungku Imum, ka meunan model geutanyoe bak geutanyoe. Keumoe geupeugah lé Allah, meunyoe hana diingat Allah, artinya mereka tidak syukur nikmat nafah, kan? Nyoe mulai singoh nafah hana lé gratis nyoe. Droeneuh sibagai Teungku Imum neupeugah pengumuman siat, mulai singoh bak masyarakat neupeugah, wajéb bayeue nafah. Geukheun lé Teungku Imum, "Man padum tayue bayeue?" Sidroe ureuëng 10 ribée. 10 ribée, berarti meunyoe na limong, 50 ribée. Geukheun lé Teungku Imum, "Meunyoe han item bayeue, meunyoe han item bayeue, geutarék pulang nafah, game over." Teungku Imum pikeran, "Tajeuet peugah pengumuman teuma lagée nyoe." Geukheun lé malaikat Jibril, "Nyan teuseurah. Meunyoe hana neupeugah pengumuman, berarti droeneuh kutakat." Ka keujeuet lah. Malaikat Jibril lakée idin, "Assalamualaikum," gak woe. Mumang Teungku Imum teungoh malam. Tajeuet peugah ni. Alah, tapeugah laju tapike that keu awak nyoe pada geusipak kée malaikat nyoe. Beudôh Teungku Imum geujak jok meulasah. Poh 2, poh 2. Pengumuman. Nyoe rata rumoh ureuëng ata geudeungoe deungoe pengumuman nyan mandum pikeran ureuëng. Ureuëng-ureuëng agam ka teungeut deungoe nyang bak keudè kupi nyang gohlom geuwoe mantong sangak-sangak bak keudè nyan. Kée awak nyoe peue lé pengumuman poh 2 malam? Rupanya itu peue nyan? Su supo nyan. Sang Teungku Imum nyan. Nyang bak rumoh lakoe-lakoe nyang ka teungeut-teungeut pugoe mandum. "Bang, bang, bang, neubeudôh, neubeudôh." Han kuteupeue geuyue umum. Ureuëng agam pat galak geuraya ka pike pengumuman. Meupengumuman beuet hana soe deungoe. Kheun lé ureuëng agam, "Alah taéh ju keudeh kok deungoe pengumuman nyan ilôn." Neubeudôh ilée, hana tu'oh kadang geujak cok breueh lom deungoe. Jih ureuëng inong keumpeuen saja lam utak kan. Kheun lé ureuëng agam, "Hana na breueh teungoh-teungoh malam." Neubeudôh lé ayah, ayah, neubeudôh lé, beudôh duek tu matam dong blok-blok. Teungku Imum peugah pengumuman. Pengumuman kami beritahukan kepada masyarakat, khususnya masyarakat Kuku, nyang malam nyoe ka abéh teungeut, ci beudôh siat deungoe pengumuman penting. Saat nyoe na berita yang datang daripada malaikat Jibril, karena masyarakat han item syukur nikmat nafah. Geupeugah lé malaikat mulai singoh nafah geuyue bayeue, sidroe ureuëng 10 ribée. Tanyong bak droeneuh, item teungeut dalam nyan. Rata rumoh pép-pép ureuëng nyan. Peue ilée pengumuman bangai, kée bak nèk kukoh hantom kubayeue nafah. Hana pengumuman-pengumuman laén, jak cok BLT, PKH, PKI meuteue. Eh? Ya kan rata rumoh na peue tadeungoe nyan. Teungku Imum hana peureulée tahu nyan, daripada keunong gobnyan ngon malaikat, takat. Berarti kepada masyarakat mulai singoh, ka trok ureuëng u rumoh, jak kuték-kuték péng nafah. Sidroe ureuëng keunong 10 ribée, meunyoe na limong, 50 ribée. Bagi ureuëng nyang han tem bayeue nafah, geutarek pulang nafah, maka game over. Teungku Imum sampai singoh han geujeuet teubiet meulasah. Tinggai nyoe jitakat kée lé masyarakat tu. Nyan na peue tadeungoe, mi meutuah nyang berbahagia. Singoh mulai ilah. Ka keujadian hari pertama. Lakoe-lakoe kan biasa beungoh kon geujok péng beulanja bak peurumoh. Hai lakoe nyang na utak lah. Sabab ka le that lakoe hana utak ureuëng, péng beulanja hana teupeue jok lé. Beungoh beurangkat jok nyang péng beulanja hana peureulée tahu, watée geuwoe tu buka sangé beukana, na peue tatagun bui. Hai lakoe-lakoe nyang na utak geujok péng beulanja keu peurumoh biasa meunan kan? Cak geujok péng, ya pastinya semua istri protes. Bina peurumoh protes. Ayah, han sép lé adumnoe péng beulanja. Hai barokon sép goe. Barokon hana bayeue nafah. Nyoe ka mulai bayeue nafah, nyoe ka peukeunong péng nafah. Kheun lé lakoe peue? Alah, hana payah tabayeue nyan. Kabloe jih lé eungkot nyang mangat that ureuëng yong eungkot jih kabloe eungkot peue nyang ikheun nyang paak nyan. Ka teut bumangat. Ka peujong ngon capli teuk, ngon sirap, oh, ngon kicap. Kheun lé ureuëng inong, ka lheueh kuteut eungkot, ka lheueh kutagun bu, nafah hana neubayeue, maté nyan toh pajoh. Hai tabayeue mi. Meunyoe teukeudi nyoe, meunyoe teukeudi ya. Nyang namun hana, maka jih bèk tuwoe tasyukur nikmat Allah mi meutuah. Han ék taitong, meunyoe taneuk itong, han ék taitong. Ubena nikmat dan rahmat Allah nyang tapakèk uroe nyoe, sementara kita lalai daripada beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Bèk sampai, bèk sampai. Karena tanyoe bak lalè-lalè mi meutuah hana teuh toe aju-aju ngon keumatian. Nafah, nyawöng, udép, sehat. Ini semuanya ada masa. Na masa pakèk. Lagèe kartu HP ti jih. Kartu HP, nyan nyang bèk tuwoe taboh pulsa tu. Itu padahal pelajaran untuk kita kan. Kartu HP nyan tuwoe taboh pulsa jih, berhadapan laju dengan masa tenggang. Hana peureulèe tahu jih. Peu kheueh nyang pakèk bak geuchik, peue teungku imum, peue teungku apa, hana urusan. Asai tuwoe boh pulsa, tetap masa tenggang. Nyoe keuh meunoe udép. Lam masa tenggang juga belum sadar untuk mengisi pulsa, maka siap-siaplah berhadapan dengan kematian. Nyoe keuh meunoe udép mi meutuah. Udép teuh mantong sehat, isi dengan ibadah. Tuwoe akan berhadapan dengan masa sakit. Lam masa sakit pun hana sadar, tunggulah trok Malik Maut ureueng syik meutuah nyang berbahagia. Maka mudah-mudahan ini semua menjadi pelajaran bagi kita semua untuk segera mempersiapkan segala macam perbekalan untuk perjalanan kita yang lebih jauh. Yang pastinya, nanggroe yang pasti akan kita lalui, itulah negeri akhirat. Mudah-mudahan tidaklah kekurangan bekal dengan adanya kita berikhtiar terus mengumpulkan amal-amal kebajikan yang merupakan nantinya menjadi saboh pegangan kuat dalam perjalanan menuju kepada negeri akhirat. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya, salam assalam sama-sama geutanyoe ingat dan geutanyoe kenang akan sosok seorang anak manusia yang selalu mendapatkan perlindungan daripada Allah, yang selalu diberikan kasih sayang Allah, yang selalu mendapatkan kemuliaan dunia wal akhirah. Ureueng syik meutuah yang berbahagia, tidak didapat oleh nabi dan rasul selain daripada beliau. Kemuliaan tersebut diberikan Allah Subhanahu wa Taala sigohlom jeuet donya, gohlom jeuet neuraka, gohlom jeuet syurga. Semuanya belum dijadikan, tapi kemuliaan itu sudah pasti lam ilmu Allah kepada Habibina wa Syafi'ina wa Dzukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabe mi, taingat kepada Nabi, laju hati nyoe bergerak untuk mengucapkan salawat kepada beliau. Salawat mi yang kita salawatkan itu bukan semata-mata untuk talakée keu Nabi, tapi karena kecintaan geutanyoe, yaitu mengirim kepada Nabi, Allah neupeubalek keu geutanyoe. Nyang meunan jih. Memang bak adat talakée salam dan sejahtera kepada Nabi yang mulia. Nyan nyang geutanyoe lakée keu Nabi, Allah pulang keu geutanyoe mi. Demikian rasa cinta. Makanya tidak dinamakan cinta itu, yaitu kepada seluruh keluarga dan saudara, melainkan tapeuduek rasa cinta itu kepada Nabi yang lebih ula. Ula, awal-awal kecintaan dan yang paling besar itulah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Han sah tapeugah cinta pertama orang tua, tidak sah. Cinta pertama gurée, han sah. Soe nyang paleng hayeue lam udeb tanyoe, han sah tacintai ureuëng nyan pertama. Pertama sekali wajib dicintai itu adalah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walau hana tapeugah cinta keu mak, cinta keu ayah, cinta keu gurée, ngon sigoe tapeugah cinta keu Nabi Muhammad, semuanya ka termasuk kita mencintai seluruh keluarga atau saudara kita kaum muslimin sedunia. Itu dengan modal mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya di mana saja mi, jangan pernah lupa tameuseulaweuet keu Nabi. Leubeh-leubeh droeneuh sinoe, takalon mi meutuwah ramé that malam nyoe, ramé pengunjung dakwah ini, artinya antusias masyarakat lewat kecintaannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan seudeukah neuboh mi, seudeukah neuboh. Hana payah le-le that, 50 sapo ka jeuet. Nyan, mi, enteuk meunyoe hana neuboh kan, bak ujong dakwah tanyoe enteuk meunyoe teuingat ka lôn peugah fadilah. Nyan meunyoe hana neuboh enteuk pasti neukheun, "Teulah keu hana kuboh bunoe." Neuboh jinoe. Boh ju, boh ju. Beuneupatéh mi, nyan nyang na tinggai nyang keu nyan. Dan kon keu lôn jak kutép nyan, kon keu panitia, kon Teungku Imum. Ini kan masih ada butuh dana nyoe. Nyang peureulèe ta-eu keuneuk nyoe, lagèe lôn buka layang nyoe. Tapeugöt-peugöt, tapeugöt-peugöt. Jok, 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 ngat na tinggai. Neukasat lam até, "Ya Allah, lôn meuseudeukah nyoe lôn niet beutrok pahala keu mak lôn di alam barzakh. Ya Allah, lôn niet beutrok keu ayah lôn di alam barzakh." Nyang laén-laén jeuet Teungku, jeuet. "Ya Allah, neubi akai lakoe lôn beugöt ngon beureukat seudeukah nyoe." Jeuet. Jeuet. Karena seudeukah tajam that, ho nyang takasat nyan laju trok. Maka neuboh jinoe, nanti fadilahnya taceritakan di akhir dakwah, insya Allah. Ummi nyang meutuah nyang berbahagia. Asai teuingat keu Nabi, seulawat. Asai teuingat keu Nabi, seulaweuet. Padum goe, Teungku? Sebanyak mungkin. Uroe nyoe sanggob limong, singoh kadang tujoh. Lusa 10, kadang ukeue 20. Terus tingkatkan. Semakin banyak kita berselawat, semakin membuka peluang kehidupan, kebahagiaan dunia dan akhirat. Nyoe kon peugah-peugah mi. Bèk tapike nyang keu bungong dakwah kon. Nauzubillah. Kenapa berani saya sampaikan dan mengajak masyarakat? Maaf, kon keu teukeubô, ka lheueh lôn buktikan mi meutuah. Ubena doa ka lheueh lôn amai, lôn baca, "Ya Allah, neubi lôn, ya Allah, bri lôn bloe moto, bri, ya Allah, bri lôn bloe moto." Hana trok-trok moto nyan. Geupeugah lé gurèe lôn, "Neuci pupo seulaweuet tiga meuseureutoh goe simalam." Peuduek 100, 100, 100, 100. Malam Jumat 1000 goe lôn peuduek mi meutuah. Uroe Minggu laju bloe moto. Nggak ada hajat dan keinginan yang tidak disampaikan oleh Allah ketika kita sandarkan lewat tawasul kepada Nabi yang mulia. Seulaweuet. Barangkeupeue model jih. Kemuliaan selawat kan, yang paling mulia, paling afdal, paling lagak, itulah selawat yang kita yang bacakan dalam salat, lam tahiyat. Nyan seulaweuet model nyan. Mai kheun lé goe, bikée ka hék kum seulaweuet mantong meurah-rah udeb goe. Ureueng syiek lôn. Seulaweuet nyan na kunci. Lagèe ureueng amai ayat kursi na, ayat kursi. Nyan na kunci. Itu diajarkan oleh Rasulullah. Maka watèe tanyoe tabaca pakon han item lagèe gob, kunci hana teupat. Maka kunci selawat, pertama kita istighfar dulu. Kita mengaku kepada Allah bahwa tanyoe sabe lam desya dan talakèe pengampunan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Oleh nyan, lheueh tabaca istighfar, Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Baru tabuka saboh. Nyan, nyan keu kunci kan kana. Peuduek ju bak ulèe phon seulaweuet nyang lam sumbayang, selawat Ibrahimiyah. Yang kedua, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Yang ketiga, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Oleh nyan, terserah. Apakah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad atau sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jeuet. Neurutinkan. Hanya neukalon mi dari segi ekonomi terus ada peningkatan, lewat rumah tangga semakin akur, lam masyarakat semakin lagak, terbentuk aju persatuan. Cit lagak nyoe modal seulaweuet. Tameuseulaweuet tiga ramé-ramé jeuet. Kon jeuet maksud jih, ente bèk neukeubah lôn sama-sama. Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahilladzi a'tani hadza ghulama thayyibal ardani. Agak tidur aku sang dulu. Ha? Keu inoe bèk brok-brok akai, ha. Até ka geu-i tanyoe ka teusé lidah-lidah. Piké na tupeue itu, tak ada ka deungoe. Peue na neukheun lé. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Sigoe mi mantong tameuseulaweuet mi, sigoe. Nyan meunyoe na acara-acara geuh. Na malaikat sidroe tanyoe hana neueu droeneuh. Man geutanyoe mai droeneuh teungku na neueu hai han deuh cit. Bèk teuntang ka leubeh that lôn ka kueu malaikat kon, tapi neupeugah lé ulama, teutap neujak malaikat di mana teumpat memperingati hari lahirnya Nabi Muhammad, teutap geuutus malaikat untuk dong di kalangan tanyoe mi. Ya, nah, ada juga surah atau pernyataan yang menyatakan pat tameuseulaweuet, pat tapeugét maulid Nabi, nyan hadir ruhnya Rasulullah. Na lôn jak peutahkok kalimat tersebut bak Allahyarham ureuëng syik geutanyoe di Blang Bladeh, Abu Tu, Allahummaghfir lahu, neupeugah lé beliau nyang na meuteumé malaikat itu khusus diciptakan Allah untuk jak deungoe di mana ada manusia yang berselawat kepada Nabi. Neujak malaikat neudeungoe mi masa nyoe, lôn ajak semua masyarakat untuk berselawat. Geudeungoe lé malaikat. Malaikat tersebut lagée nyang selesai tameuseulaweuet, geubeurangkat keudeh bak teumpat Nabi neuistirahat di Masjid Nabawi, ureuëng syik lôn. Trok keudeh, neubi saleuem lé malaikat. Nabi teungoh neuistirahat ngon. Tidak kita pungkiri bahwa beliau telah wafat, kan? Ka wafat, Nabi ka beutôi. Tapi nyan hukum syariat. Nabi ka wafat. Tapi ketentuan Allah, selesai tugas Nabi untuk menyampaikan risalah Allah, neukheun lé Allah, "Muhammad, ka sép. Tugas anda telah selesai, maka kembalilah kepada Aku." Neuyue istirahat. Teumpat istirahat. Hana desya Nabi, maka hana peureulée tanggong sapeue, ya. Beda ngon maté geutanyoe, payah tapeutanggong mandum. Dan sabe dalam dosa. Nabi neuistirahat. Trok malaikat, "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." Peue na malaikat? "Lôn jak bi thée ya Rasulullah." "Peue nyan?" "Saat nyoe lôn woe Bireuen." Tanyong lé Nabi, "Pat Bireuen nyan?" "Bak gampông Kuku di Peudada." Tanyong lé Nabi, "Peue teuma na?" "Lôn kalon antusias masyarakat iteubiet mandum di hadapan meunasah. Hinan na acara luar biasa malam nyoe ya Rasulullah." "Peue acara?" "Peugét dakwah lé masyarakat, memperingati uroe lahé droeneuh." Subhanallah. Neubeudôh Nabi mi neuleueng doa. Neutanyong lé Nabi bak malaikat, "Soe pendakwah?" Peugah lé malaikat, "Na lôn eu bak spanduk Teungku Putéh RK." Peue teuma peugah? Geupakat masyarakat meuseulaweuet keu droeneuh sigoe trok sapo. Neumeudoa lé Nabi mi, Nabi neuseubut nama geutanyoe nyang hadir dan ikut berselawat, serta nama kedua orang tua kita. Cuba kita bayangkan, bak saat nyoe, ureuëng syik tanyoe di alam barzakh, bagaimana nasib mereka, kita tidak paham. Peue nyang ka geualami ideh, bak saat nyoe, detik nyoe, hana teupeue. Tapi bayangkanlah ketika ada anaknya yang berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nama geutanyoe binti atau bin siapa itu disebut oleh Nabi yang mulia, terhentilah azab. Itulah kemuliaan Nabi mi. Di mana saja. Meunyoe hana buet laén, meunyoe hana buet laén daripada taupat tajungkat keueng keu gob, duek bak sagoe lampôh inan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, nyang seulaweuet tanyoe neukirém keu mak lôn. Upah raya fala. Teungoh-teungoh geuadeueb nyan ureuëng syik lôn, langsong geuseutôp lé Allah. Hai malaikat, piôh. Hai malaikat, ya Allah, na piôh ya. Na, pat aneuëk teungoh meuseulaweuet keu geunaséh lôn, iniet fala nyang pat keu ureuëng syik. Bék kapoh. Nyan ban keumuliaan mi. Cuba bayangkan, nyan tiga. Meugoe-goe, takheun siuroe, tiep-tiep uroe, dit na mi meutuah manfaat keupada ureuëng nyang ka geuwoe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Keumuliaan Nabi. Maka wajar. Wajar watée keuneuk trok 12 Rabiul Awal, sontak umat Islam di mana saja Semuanya merayakan kembali, mengingat kembali perjuangan beliau. Neupeugét khanduri maulid, hana ya teuh. Dét na abéh manok iték tasi Teungku meutuah. Bahkan maaf ya, maaf. Ini bukan sengaja kita membanding-bandingkan wilayah, tidak. Kan laén teumpat, laén peukheun adat, kan? Maaf ya, meunyoe di Kabupaten Pidie nyoe hiasan nyoe mi meutuah luar biasa, meuhabéh péng, dihias jalan nyan. Meunasah-meunasah dihias mandum. Bahkan na saboh-saboh teumpat dihias jalan sampai peuet-peuet ploh juta habéh péng. Daerah Aceh Barat, Meugoe, Tutut, Aceh Barat, tamong Meulaboh, nyan bagian makanan. Hias-hias hana that awaknyan, tapi makanan meulapéh-lapéh tu. Nyoe ngon mata nyoe kalon, maka beurani lôn peugah bak droeneuh. Imè ngon becak, saboh rumoh, saboh rumoh. Lôn tanyong bak masyarakat, ya. Hinoe maulid gawat that lôn tanyong lôn. Geupeugah nyan meunoe. Hinoe gurèe kan, kamoe tiep-tiep rumoh wajéb. Nyan. Kamoe tiep-tiep rumoh wajéb manok 20 boh, iték 20 boh, eungkôt 15 kilo. Nyan wajéb. Maka kamoe jauh-jauh hari lheueh maulid nyoe, peusiap aju péng lom untuk maulid ukeue. Nyan saboh rumoh. Lôn tanyong lôn, ya Allah. Manok padum boh? 20. Iték 20. Ma meunyoe na kaka meu-200, soe pajoh, eh? Geupeugah lé ureueng, hai ubé nyang ka tapeugah Teungku hana tinggai. Sabé habéh. Artinya gob han item peujeuet-peujeuet Teungku. Daerah Aceh, Blang Pidie, Aceh Selatan, nyan makanan. Boh kayèe ipeugot lagèe beuntuk peulaminan, imè ngon becak ramé-ramé. Imeuhabéh. Nyan meunyoe Pidie, Kabupaten Pidie, ya, aneuk lam rantô, uroe mak meugang, jeuet hana woe Teungku. Tapi meunyoe maulid Nabi hana woe, geukheun lé mak geuh, ureueng Pidie, ureueng Pidie. Meunyoe hana kawoe bak maulid Nabi nyoe, bèk kawoe lé tadi. Han, nyan ban mulia untuk maulid Nabi. Maka meunyoe musém maulid Nabi di Kabupaten Pidie nyan, meunyoe neujak u pasai, han teumé mubloe tanyoe, han teumé. Padat meusak karak iruwah péng. Lôn tanyong ilôn bak ureueng tuha inan, termasuk ureueng nyang udép standar lah ya, tidak miskin juga tidak kaya. Lôn tanyong ilôn mi, peuniak mita, "Teungku, kamoe maulid singoh." Peuniak bloe, "I kamoe meunyoe hana sie leumo hana jadeh." Oh meunan, ilôn teubayang, ya Allah. Bak droe ku idéh, na awak sie iték dua boh. Saboh memang reuncana memang geusie saboh, saboh teuk hai ata teupéng ngon tangen miet. Na lah dua boh. Na bak geutanyoe na kon hana. Di Bireuen nyoe le ureueng tem peugöt khanduri maulid. Cuman karena adat tanyoe Teungku. Saboh rantang. Nyan ka meuadat. Nyan laén teuk buet panitia lom nyan hai kuteumiki ke. Nyan panitia neusortir beugöt, hana can lawét nyoe panitia ku. Tapeuduek keu panitia nyoe. Nyang keu watèe jeuet keu panitia sagai teupat meunasah. Sigohlom maulid han jeuet keu panitia, mumaté mai hana teupat meunasah. Nyan tapeuduek jih keu panitia maulid. Nyang hai kuteumiki droe ku maulid mak tanyoe, tapi nyoe bèk neupeugah bak gob nyoe keudroe teumantong nyoe. Maksud jih bèk ideungoe lé awak kabupaten laén dah malèe teuh. Nyang meuti keudeh na HP nyang peuduek siaran langsung ka meurah-meurah ék nyoe. Meunyoe bak geutanyoe hinoe mi, sering that, sering that keujadian. Poh 11 ka meulayi pajoh bu, iteungoh 12 ka abéh bu, hôi jak bu. Sie leumo saboh i meulasah tacok péng-péng gampông dan sie leumo maulid nyoe saboh. Gohlom poh 12 ka abéh sie leumo. Aléh imè rot likot meulasah ipuoh na uroe lagèe. Nyoe bahaya that Teungku, bèk neupeulahé lé pancuri-pancuri nyan, bak maulid na pancuri. Tapeuduek keu panitia, takheun nyoe panitia kiban tasie leumo. Leumo jeuet awak lôn mita Teungku, jeuet awak lôn mita. Yum leumo 9 juta, ék bak bon 11 juta, kan ceumeucu nyan. Keu nyang hai kuteumiki, pakon bak maulid ka tem ceumeucu hai geulanteue hai. Ha? Ka piôh siat. Ureueng meunyoe ka dok that ngon uet eumpeuen hareuem Teungku, meunyoe sigoe hana geupajoh, lagèe ureueng grah seumeu udép. Ha? Bèk lé dok that lah. Hana tuho ceumeucu lé, karena kalau profesi kita sebagai pancuri, beurangkapat tapeuduek teuta ceumeucu Teungku. Neupatéh bèk. Beumeukupiah, beumeutangkulok rab bani jeuet. Nyoe. Maka jih nyoe kupiah akhé zaman teungku nyan hanjeuet keu pegangan bahwa kita menjadi, "Oh, ini panutan, dia kan teungku." Jameun. Uroe nyoe makin kupiah, makin laknat lé kuikée. Kon mandum, kon mandum. Sidroe dua lhée peuet limong nam tujoh lapan sikureueng 10. Hati-hati dah nyoe. Jeuet keu panitia maulid. Nyang tabi bu phon pajoh soe? Aneuk yatim nyan droen teupeu peugah. Panitia lawét nyoe kon ku iundang ju pejabat kecamatan, pejabat kabupaten nyang jak ngon plat mirah nyan, nyang bayeue pajak ngon péng tanyoe keunan. Awaknyan taundang teungku. Awaknyan bui bu phon awaknyan pajoh lagée taböh khauri. Enteuk kupeugah nyoe rata dakwah kali kupeugah nyoe. Maknanya, awaknyan hai teurimong, hai teurimong. Hai teurimong ya eumai purusang ke teman. Ya. Hai pejabat tabi bu khauri phon soe yue. Ni lop siat kiban aturan. Enteuk lop dalam Al-Quran surat Yunus kalau saya tidak salah ayat ke-58. Peue neupeugah lé Allah? Bék peugah-peugah hana dalil maulid, bék. Geuyue peugah lé Allah. Karena datangnya rahmat Allah melimpah ruah teungku meutuah dengan hadirnya Nabi sebagai pangulée umat. Apa makna daripada "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin"? Mendatangkan akan rahmat Allah lewat lahirnya baginda Nabi. Maka wajar, wajar geuyue meuseunang-seunang, geuyue bersyukur nikmat Allah nyang cukup rayeuk lahé Nabi. Wajar. Malam tabaca selawat, barzanji, zikir kepada Rasulullah, tazikir kepada Allah, tanyoe mengenang akan perjuangan Rasulullah. Taingat Allah, zikir nyan kan tabe na zikir maulid dan meunyoe bak gob daerah-daerah nyoe, daerah awal pertemuan dari Trumon ya. Aceh Jaya nyan dari Calang Trumon ya. Teunom, Teunom, Teunom. Bukan Trumon, Trumon ujong. Teunom. Nyan hayeue dah. Nyoe ka mulai lôn peugah-peugah, meunyoe lôn pidato i Bireuen, nyoe ka mulai lôn peugah dah nyoe. Kenapa? Lôn galak teungku. Lagée hi sang ka meuadat meunan bak gob. Diundang umpamanya teungku, diundang gampông sekitar. Meuseu droen sinoe umpamanya Peunayong, empat nyan, Lenyan, oh Lenyan, Sablang, gampông-gampông toe-toe, geuundang. Kon jak ngut peulantak keunoe teungku. Peue cit teungku? Meudike. Maka bak gob ideh, masyarakat mandum dike maulid teungku. Mandum. Oh, kalian tidak percaya, tidak masalah, tapi buktikan teungku. Haba lôn nyoe neubuktikan. Mandum gampông jak teungku. Meudike dari poh 8 beungoh sampai leuhô, geubang leuhô baru piôh. Dipersilakan kepada gampông yang kami undang, umpamanya kalau di sini ya, kepada gampông Meunasablang, kami persilakan. Tamong tu awaknyan. Cok saboh teumpat, peuduek dike teungku. Nyang viral-viral bak video nyang keu daerah gob. Dike, dike, beutôi-beutôi dike teungku. Tuha, muda, syik, putéh, mandum semua, semuanya dike. Mengagungkan Rasulullah. Kenapa mesti diagungkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Allah pun mengagungkan Nabi. Lam Al-Quran neupeugah lé Allah, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Hai Muhammad, engkau sungguh memiliki perilaku yang agung. Allah memuji keagungan beliau. Maka wajar teungku, pat-pat na maulid ureuëng mandum meudike teungku. Hana pike, enteuk lheueh meudike mandum, barô pajoh khanduri. Man bak tanyoe ka hana meunan. Bak tanyoe undang nyang trok berarti apa-apa cawi aja keunan. Gaho. Kiong nyoe trép that ihôi ko. Kon saba, tak kiang ikut saba, agak saba kaya oi keudeh lé. Trép that ko gampông nyoe. Tanyoe nyang jeuet keu panitia, ya, ini untuk tahun depan ya mungkin ya. Watée tapersilakan ureuëng tayue pajoh bu teungku. Kon duek lé. Teungoh taduek nyan kan ka ibuet rantang, beulidi nyang bu nyan ka ibuet, ka ipeutumpôk-tumpôk. Tanyoe panitia kan kontrol. Panitia. Bet, saboh bet hana kureueng mak nyoe. Na ureuëng geuhon ngon bet nyang meunoe ka geujak. Tapi aturan nampung. Watée kheun ka jeuet pajoh bu teungku, predat. Bireuen, Bireuen. Gampông nyoe peue dah? Simpang, nyoe Kubu Lapan. Tamong u dalam keunoe na Cure Barôh. Cure Barôh. Nyan cukup salut lôn mi. Trok kamoe keunan, ka geusediakan khanduri. Kon uroe malam, ilôn pidato keunan. Lheueh geusediakan khanduri nyoe. Ka jeuet, ka jeuet, ka siap, ka siap mandum. Geukheun lé Pak Geuchik na. Gurée-gurée kamoe tabeudôh tiga. Beudôh dong. Meuseulaweuet lé keu Nabi teungku dua ka béreh mandum, ka geumo ureuëng inan. Alhamdulillah ya Allah, beutroh pahala khanduri kamoe keu Rasulullah. Barô duek teungku bismillah, pajoh meuseulaweuet keu Nabi. Kok mantap. Maka beda bak geutanyoe. Duek inan yub tenda. Kiban. Tateuk, tateuk, tateuk. Keu panitia sang karab nyoe, ka jeuet. Silakan. Bismillah, Teungku. Bismillah, Teungku. Bismillah, hana payah tayue, Teungku. Ikeue empeuen, Teungku, bismillah hana payah tayue. Seulaweuet nyang geuyue, Teungku. Maka sunnah, Teungku. Beu takheun cit wajéb, Teungku. Watèe neuk pajoh bu nyan bismillah, seulaweuet keu Nabi lé. Sigohlom tabaca doa makan, "Allahumma barik lana fima razaqtana," sigohlom nyan wajéb seulaweuet lé. Karena semua ini terjadi dengan berkah kemuliaan Allah lewat mulianya nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe taeu asai padé cit bak Nur Muhammad. Asai padé bak Nur Muhammad. Ketika Nur Muhammad neuciptakan, Allah ciptakan satu cermin, mir'atil hayah. Ya, neuciptakan cermin, neupeurintah kepada Nur Muhammad, kalon droe siat. Nur Muhammad geukalon droe geuh bak cermin nyan. Begitu indah ciptaan Allah Subhanahu wa Taala, maka nur pun gemetar. Geumeutar Nur Muhammad mengeluarkan ie ruoh. Nyang sering tadeungoe dalam kitab Daqaiqul Akhbar na peugah, iteubiet ruoh nam boh titép. Peuet boh titép nyan meuteuntèe kepada sahabat Nabi yang mulia, Abi Bakrin As-Siddiq radhiyallahu anhu, alheuh nyan Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu, Utsman ibn Affan radhiyallahu anhu, dan Saidina Ali karamallahu wajhah. Empat, peuet boh titép yang pertama. Dua boh titép keu bungong mawoe dan padi-padi. Teungoh goe peugah haba, teungoh bacut gurèe meutuwah nyoe. Gurèe meutuwah. Kok jai meuteumé seudeukah nyoe? Ata tanyoe neukutép nyan. Kok jai meuteumé. Alhamdulillah, barakallahu fima ataita, ya Allah. Jumlah seudeukah bak malam nyoe 7 juta, apa ya? 751 ribèe. Sa ribèe nyang ka boh. Man nunggu nyang penting ngon beu ikhlas, beutôi, nyang hana dawa. Adak 50 rupiah, ikhlas di. Kutanyong bak adak 50 kutabloe. Peue-peue nyang meuteumé, ah, meuteumé sapeue. Tapi hana peue mi meutuwah. Dubna nyang na neujok, dit nan tacok singoh pun ka geubuet that. Ha? Alhamdulillah. Tameulakèe bak Allah, seudeukah nyang ka lheueh neukeuluwarkan bak malam nyoe sesuai kasat dan niat kita kepada Allah. Untuk apa? Semoga Allah tunai dan Allah peutrok lagèe ban hajat geutanyoe. Amin ya rabbal alamin. Lôn ulang, 751 ribèe. Alhamdulillah.